Ada sentra UMKM. Itu panarakan tu terminal. Siare jo, lalang jo Tanjung Bunga jo, sidappe danau-danau anna, baja lomba jo dibangun di kiri kanan. Ambonna jo. Sippi'mi tolak, sidappe jo, dilewati Trans. Ya, apa tuh, pas sidappe danau. Oh, sanda lalo danau, tangnga tu boleh pisah perumahan, sanda jembatan. Pas danau. Nah, sebelumnya tuh mall-mall CTC. Nangga pika jo jalan kompleks Suna apa jo. Iya, nih. Tapi sebenarnya mesti natindaki ri gubernur kan jalan provinsi jo jembatan Barombong Mesau. Susi kua kenani tau, cedok-cedokko santu dento, susi, apa, untuk pejalan kaki, tapi kajalong anak-anak lucu kadento ladini mang baluku-baluku, iya. Mesti naselesaikan ri gubernur sa. Iya, rencana. Kalau omong-omong, bukan kapal. Tapi anu, patololi sana pagar mi tau. Dete mi jambatang ta. Jadi boleh jo perumahan tu cappa-cappa. Di boleh mi tu hotel apa sana aja. Kolonial. Jadi macippi mi jo, mangkami na pogar to. Apa tamada sere tindakanna solo gubernur. Asese mero kumesere pokite, mangkanna jama. Terakhir. Terakhir Maret apa ya, satu terakhir. assulu'. Maya muda bunganna jo tau, Bang. sapake jo mulai Maros. Mulai anu, sekitar Rumboro. Sanggenna jomo batas Bone, batas Bone Maros to. Sampai kota Bone mi sapake to. Eke inde liu mi sapake ti Maros. Oh, daerahna Maros jaki buda longsor. Cocok ruas jalanna tu. Oke, nama paketna itu, anu, ruas jalan batas kota Maros, batas kota Bone. Batas Kabupaten Bone. Karya Utama. Cendana, tapi bete niruana jamai. Iya, anu satkerna 9 kayak itu. Miliar. Hah? 9 miliar. Kan, oh, napa tersendiri paket longsorna, biasa satu paket ngaseng. Ai, batta PPK-na tu. Ini nama proyekna. Nama PPK-na PPK 21. PPK 31. Selaku satkerna tu, tapi PPK-na Tombon na, nama ballo jaman. Sulle penduanna jong Sengkang tu na. Ini nama paket. Berarti baru muncul itu. Saya ke paket melarikan diri ada anunna. Kontrak anunna, kontrak, to dipakai alatna dan dibaja. Kan kontraktor Papua ini. Penanganan longsor ruas jalan batas kota Maros, Kabupaten Bone. Kabupaten Bone. Babun. Babul. Konstruksi. 9,2 M. Trikarya Utama Cendana. Atau Jalan Tidung. Indah, masa ada Tidung kontraktor besar? Ah, kan alamatna. Injo tu berasa. Iya, te anu, apa sih, te dia gollana. Apa sih, berasa. Atau dia panisa, anu, kande. Malar, na tarik nasi na di alatna jo dipake. Keda nibaja. Berarti kontraktor apa lah? Nah, itu kontraktor Papua jo nyamang. Tapi tang di Benri sola jo Tri Cendana. Memang susah sekarang kuliah itu panitia lelang sebab tidak diklarifikasi itu alat benar tidak. Itu na zamanku biasa tu nakua na mellele na diklarifikasi. Gara-gara iya jo kulese Pasuruan sola Pangkalan Bun. Itu nani membassang pesawat, ya lah, jadi pesawat kan tapi memputar ada kisah mirip lako Sampit jolo. Oh, kaya bela tini mangoto, Palangkaraya melako Sampit. Sampit melako injo Pangkalan Bun. Padahal lembang darat injo Pangkalan Bun.